Ҫӗрҫийӗн 200 метр ҫӳллӗшӗнче пӗр сехетре 800 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа. Хула кунӗнче Стрижи пилотсен ушкӑнӗ хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартӗ. Паян вӗсене Шупашкарти аэропортра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӗтсе илчӗ. Стрижи ушкӑн пилочӗсем Шупашкар халӑхне хула тавра пӗр ҫаврӑм туса сывлӑх сунчӗҫ. Чи ӑста пилотсен ҫак ушкӑнӗ 23 ҫул каялла Кубинка авиабазӑра йӗркеленнӗ. Стрижи ушкӑн пирӗн патра пӗрремӗш хут. Ҫак программӑна вара кӑҫалтан кӑтартма пуҫланӑ. Унта ҫӗнӗ элементсем те пур. Пирамида, ҫӑлтӑр, хӗрес, МиГ-29 истребительсемпе вӗсем пӗчченшерӗн тата ушкӑнпа тӗрлӗ кӳлепесем тӑвӗҫ. Шупашкар сывлӑшран ҫав тери хитре, терӗҫ пилотсем самолетсенчен аннӑ-анман. Пурӗ пирӗн пата 11 пилот килнӗ. Тӗп программӑна вырсарникун ҫеҫ мар, шӑматкун та курма май пулӗ. Ун чухне тӗп репетици иртӗ. Шкул ачисем валли вара экскурсисемпе тӗлпулусем пулӗҫ. Кашни кунах вӗсене аэропорта автобуссемпе илсе килӗҫ. Пилотсем хӑйсен профессийӗ пирки каласа парӗҫ, летчика ӑҫта вӗренме май пуррине пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.